नाम गूंजे हर गली, सिस्टम हिलाए। चंद्र कुमार जमातिया, IAS का दम, जनता का साथ, अब बदलेगा पूरा हालात। Tini oro nego chwng Toinani bisini 3 number ward o chwng oro phaiwi VC election o tei meeting khlaikha. O meeting khlaimani bisingtwi khlaiwi tini sat family ni 21 voters tini Tipra Mothago Maharaja chini Highness Pradyut Bikram Kishore Manikya ni khorang khnagwi Tipra Mothao tini oro nego borok joining khaibaikha. Borokno chwng Tipra Mothani taraf theke, Maharajani taraf theke, tei ani taraf theke borok jotono lamsogo.